Non jasemet dak Upper Deihori si do jo. Duarbagori constituency arlo. Lasi dak do or die, long walk to justice kachesong asongja atum aphan dak lamlun chingki chethan lapen bidi sore lapen hirjume kepajirdun lapen pining ve daksi bohaji Upper Deihori Duarbagori a constituency arlo. Lapen non het jonglang lamlun kachingki chethan kejutlo. Lapen ilitum akehai Angtong Ingti Kathar si dak penang arat atum aphan klardak vaidak pen song akemang keklem kedam lapen akemang kepachun nangji lahai alamthe klardak pen chingki chethanlo lapen dak ongdung arat atum dak nangchetongdunlo, nangchetudunlo lapen hirjume abangke nangpajirdunlo lapen alangli dak do-an arat atum pen alangli chingki chethan pen alangli ta ning sampiklo lapen nelitum kadokave bang rapet chesong rapet do-an ta nelitum ning sampiklo. Lapen neli live abang pansing ington kokpo lapen neli live ako puthot vangthu phitji, lasi nangkelangdunji aphan si choningrilo.